Vamos a ver en esta yeta. La cajuela no nos funcionaba, no nos abría. Y ya checamos, quitamos la tapa de aquí de la cajuela. Y al parecer no está llegando corriente. Se estuvo checando todo, parece que está bien. Y la falla viene siendo aquí. Estos cables se trozan, se doblan. Entonces vamos a abrir a proceder. Y ahorita checamos. Vamos a abrir cuidadosamente con una navajita. Y seguimos. Y efectivamente, como pueden ver, aquí están todos los cables trozados. Ahora hay que soldarlos y poner termofit para que funcione todo.